Tren, tren, tren ludu, taparan, taparan, tren, tren, tren ludu, taparan rano, dustu. Er zu hat met an trenze n'eo ket kuit e hun. Ur blenier a vank dezhañ ha me garche goût un tamm piv e hennezh ha peseurt mod e vicher. Gant se, dont da welet anezhañ. Amañ omp ba Porzh-Houarn Kemper, 'sames gant Régis, un te, nie, ar blenier. Ya. Da blec'h 'momp vont? Ni zo vont en Oriant, ar wech-mañ. Mat eo, gant un TER. Gant un TER Brest-Go, 'vel-just, ya. Prest an tren, hein? Prest da loc'hañ, ya. Domp dezhi. Riek lavar din penaos e rez out kas an tren vese war-raok. Evel ma welez eus leverioù un tammig, e levier. A bep seurt, an neuze ret eo reiñ d'ar c'heflusker tredan ouzhpenn evit ma eo fonnusoc'h. Evel-just, ha moaien zo ivez stardañ pe dre an tredan evel evel dinamo ur marc'h-houarn da skouer, pe gant an, gant an aer, tost deus, deus start ur, ur wetur ma façon. Da-unan e vez dermat out kas an tren? Ah ya, bremañ n'eus nemet un den, peogwir eo bet lakaet da far surentez ma feus c'hoant. Ma arz an tren, ma 'z eus un dra ganin a ya fall, un taol-kalon pe me oar-me, n'em santan ket mat, arz a ra an tren. Ha se zo kozh e rez e c'hoariez gant dreid ivez? Sed aze. Displeg din un tamm. Justamant, evit lâr on amañ a-bev dalc'hmat. Ret eo chom o pouezañ war ar pedalenn. A-benn 30 eilenn evit, evit an trenioù nevez, ez eus ur c'hloc'h, ur son a lak ac'hanon da fiñval ar pedalenn. Ma ne ran ket, pemp eilenn goude e arz an tren. Pegen buan an TR se? An tren-mañ a c'hell mont betek 200 km/h. Un tizh a zo evit an tren, evit al linenn hag evit ar blenier. Neuze, ur blenier yaouank n'hall ket mont betek 200 km. Penaos eus diskat just war kas an tren? Ur skol a zo, en Madagaskar, un aotre bleniañ, penaos eo? Ur stummadur deus an embregerezh. Stummadur evit ur bloavezh. Amañ gant Breizh? Ya, e Raon, ya. Ur stummadur klok, diaes a-walc'h. Neuze e chom mat tout an traoù e-barzh. Hag ouzhpenn-se ez eus div pe teir gwech ar bloaz labour er sal pe war simulateur, simulateur ya. Evit pleustriñ justamant ha derc'hel soñj deus, deus ar reolennoù. Ya. P'emaomp gant ar pezh a c'hallfe bezañ arvarus, daoust hag teus bet gwallzarvoudoù, traoù diaes pe kalet zo c'hoarvezet dit, pe n'eo ket dañjerus tamm ebet? Ah bah, e c'hall bezañ dañjerus evel-just. An dañjerusañ a zo tremen a-live, 'blam da gweturioù a-dreuz d'an hent-houarn. Met peurliesañ e faot d'an dud na zouj ket diouzh reolennoù ar weturioù. Daoust hag gwallzarvoudoù zo c'hoarvezet ganit pe pas? N'eus ket bet ganin. Loen gouez a zo bet stoket ganin, ya. Kirvi, liesañ, pe moc'h-gouez. Moc'h-gouez. Ya, c'est re. E te ket amzer da welet nañ, quasiment. Ah bah, gwelet 'm eus nañ o tremen, met ha klevet anezhañ o tremen dindan an tren, met bon, bah... N'out ket chomet a-sav evit adtapet ar c'hig? Nann, n'em eus ket. Amañ omp war linenn Kemper an orin. Yeah. Al linenn-se a vezez war he zro dermat. Penaos e rez, toi? Peseurt hent a rez? Cheñchamant zo, ya. Da skouer, warc'hoazh ez in da Raon, da gousket e Gwened. Gwechoù all e monedoneoù etre Kemper ha Brest, pe a c'hell bezañ ivez etre Brest ha Roazhon war al linenn war an norzh, war an tu norzh. 54 mil den a vez kaset bemdez gant trenioù TER in Breizh, gant se zo bern labour, 'wit an 200 blenier a ra memes micher ha Rieg. Ha 'vel kezeg Benac'h n'eus ket amzer da goll. Boued ha beaj.